Today, I'm going to introduce you guys to how we say the word beautiful in Chavacano. When referring to women, we use the word bonita. Bien bonita el de mio maestra. When referring to men, we use the word guapo. Bien guapo el de mio sobrino. And when referring to things, ideas, places, plants, and animals, we use the words bonito or vale. Bonito ese cosa tuya puede pensar. Vale man este lugar. Bien bonito el de tuyo pero. Bien bonito el de ustedes cocina. Bien vale el salida esta semana na cine.